sebentar dulu nih ya. Sebentar bagi senam alat ini Pak Bro ya. Biar otot-ototnya agak kendor Pak Bro ya. Senam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat inspirasi. Kali ini kita melanjutkan progres bongkar-bongkar semak ya. Kita pagi siap-siap dulu ini, siap-siap dulu untuk pemanasan alatnya ya. Oke, kita lanjut ke lokasi ini ya. Kembali ke habitat Pak Bro ya, sahabat inspirasi, kembali ke habitat bongkar semak lagi ini PC 78US Komatsu ya. Ini baru mau mulai kerja, pemanasin mesin dulu ya. Ini tengoknya lokasinya. Nah, ini kemarin hari Jumat libur, ini start lagi hari ini tuh. Kita bongkar semak-semak itu ya. Tuh. Kita bikin jalurnya dulu. Udah nampak terang, nanti yang jalur mati baru dibongkar nanti ya Pak Bro. Kita manati dulu sebelum kerja ya. Komatsu ya, sahabat inspirasi. Komatsu. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai aktivitas lagi ya, sahabat inspirasi. Motor udah naik ini. Sebentar dulu ya. Sebentar bagi senam alat ini Pak Bro ya. Biar otot-ototnya agak kendor Pak Bro ya. Senam dulu biar aliran darahnya lancar ya. Sebelum kerja kita olahraga dulu, senam pagi. Oke, senam pagi alat ya Allah Bro namanya ini. Nah, tuh. Cek kaki-kakinya ya, biar lemas ini Pak Bro sudah ya, biar lemas kaki-kakinya, cek dulu sebelum kerja, sebelum berolahraga, sebelum aktivitas olahraga pagi ya. Senam pagi ini namanya senam alat nih Pak Bro ya. Senam alat. Nah, bergoyang-goyang pantatnya, kakinya, tangannya. Oh iya, jalan pelan-pelan. Oke, mulai aktivitas ya Pak Bro ya. PC 78US Komatsu mau menghadapi semak belukar ya, menghadapi semak belukar ini. Semak belukar yang mau dihadapi. Kata operatornya harus setengah emosi ya, setengah ngamuk. Kalau nggak gitu nggak siap-siap nanti. Nah itu. Oke ya, Komatsu PC 78US mulai beraktivitas ya Pak Bro. Ya, sahabat inspirasi. Nah itu.
Oke, senam alat sudah ya. Senam pagi alat sudah bergoyang-goyang tadi. Sekarang mulai beraktivitas. Oke, kita dekati ya, sahabat inspirasi.